مصطفى مصطفى متبع للصفا. Al-Baginda Rasulullah SAW ini berbicara tentang adab safar. Safar ini ada beberapa hukum dan ada beberapa adab. Hukum safar bergantung kepada tujuan dan juga bergantung kepada keadaan yang berlaku saat safar. Kalau tujuan safarnya itu ingin melakukan yang wajib, seperti haji, atau safar untuk bayar hutang. Dia nak bayar hutang, tak boleh dia bayar kecuali dengan safar. Maka lil wasail hukmul maqasid. Sarana itu hukumnya sama dengan tujuan. Membayar hutang hukumnya wajib. Kalau hutang tak boleh dibayar kecuali dengan safar, maka safarnya pun juga wajib. Safar pergi ke haji, hukum haji wajib, maka safarnya pun juga wajib. Ada safar yang namanya safar sunnah. Bila melakukan perbuatan yang sunnah, ziarah kawan, atau ingin memenuhi jemputan yang sunnah, maka safarnya pun akan jadi sunnah. Ada safar namanya safar haram. Bila tujuannya haram. Bersafar untuk melakukan perbuatan yang haram. Safar untuk judi dan lain-lainnya. Maka safarnya pun juga haram. Safar yang haram dengan safar yang sunnah ataupun wajib, walaupun ketiga-tiganya namanya safar, namun pada safar yang wajib dan sunnah, musafirnya boleh mengambil kerenganan-kerenganan yang diberi oleh syarak seperti qasar, jamak, atau meninggalkan Jumat, ataupun tidak berpuasa. Tetapi kalau safarnya safar haram, maka tak boleh itu semua. La jamak, wala qasar, wala tarkul Jum'ah, wala buka puasa, tak boleh. Apa sebabnya? Disebabkan oleh kerana kerenganan dalam safar itu diberikan oleh Allah sebagai hadiah bagi mereka yang melakukan taat. Tidak mungkin orang bermusafir melakukan maksiat diberi hadiah oleh Allah Subhanahu wa taala, tak logik. Faham tu? Mulihada dipastikan orang bila bermusafir ingin jamak, ingin qasar. Tunggu dulu, apa tujuannya? Hatta sebahagian daripada fuqaha membezakan orang safar itu untuk berhibur. Boleh tidak jamak atau qasar? Orang bermusafir, mungkin safarnya pergi ke jauh, pergi ke negara luar. Lebih daripada 2 marhalah pastinya. Tapi tujuannya untuk berhibur. Safar tengok bola sepak contohnya. Liverpool dengan Manchester United. Dia pergi ke situ. Apa hukum safarnya? Sebagian fuqaha mengatakan bila tujuan safarnya itu hanya semata-mata hiburan saja, maka dia tidak layak untuk menerima hadiah dari Allah Subhanahu wa taala, karena hadiah daripada Allah itu dilakukan untuk ibadah. Sementara tujuan safarnya untuk hiburan, tak ada ibadahnya. Ya kan, itu kan dalam hadis ketika Sayyidina Umar bin Khattab bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, dulu safar itu qasar itu dibenarkan bila dalam keadaan takut dan seterusnya kan. Sekarang kita dalam keadaan aman. Jadi macam mana? Adakah kita ini masih boleh qasar atau tak boleh? Nabi bersabda, "Innallaha yuhibbu an tu'ta rukhasuhu kama yuhibbu an tu'ta azaimuhu." Allah itu suka kepada hamba menerima dan melakukan kerenganan yang Allah beri, seperti mana Allah itu suka kepada hamba melakukan kewajiban yang diwajibkan. Kerenganan qasar itu adalah hadiah, maka diterima. Seperti mana wajib bila mana dilakukan Allah suka, hadiah bila diberikan oleh Allah dan dilakukan oleh hamba, Allah juga
suka. Oleh karena motif daripada hadiah itu adalah untuk ibadah, maka safar itu yang membolehkan seseorang untuk mengambil keringanan bila safarnya safar ibadah. Walaupun pendapat yang lain mengatakan safar apa saja selain daripada safar yang haram, maka boleh mengambil keringanan tersebut. Tapi di sini yang saya jelaskan ini bagaimana telitinya al-fuqaha ketika membahagikan tentang safar ini dengan keringanan yang Allah beri dalam safar, supaya kita memastikan safar kita itu untuk apa. Paham dong? Dan ada safar yang namanya safar makruh. Safar makruh. Apa safar makruh? Bila orang di antaranya yang dikatakan oleh ahli fiqh, safar yang makruh ini adalah orang kalau bermusafir untuk jual kain kafan. Pasal orang tak suka dengar kain kafan. Jadi kalau dia safar khusus jauh-jauh nak jual kain kafan, orang dengar kain kafan pun dah mundur ke belakang. Safarnya makruh. Sebab yang dilakukan adalah sesuatu yang tak disukai oleh orang. Ataupun hal-hal makruh yang lainnya. Ini dari segi hukum safar. Ya. Adapun keringanan safar sebagaimana saya katakan tadi, qasar, jamak, meninggalkan sholat Jum'ah, kemudian berbuka puasa, mengusap di atas khuf, kalau berwudu tak perlu nak buka kasutnya, cukup diusap saja di atas. Itu beberapa keringanan yang diberikan, dibahagikan ke antara safar panjang dan safar yang pendek, seperti mana dalam fiqh dibahaskan. Ya, catat panjang-panjang. Di antara adab safar adalah melantik ketua grup dalam safar itu. Kalau safarnya lebih daripada seorang, mestilah dilantik seorang jadi ketua. Dan kata baginda Rasulullah SAW, man asal amir fakat asani. Siapa orang yang dia bermaksiat kepada amir safar, yang memimpin, yang mengetuai safar, grup rombongan, ada ketuanya. Maka kalau tak patuh kepada ketua ini, seakan-akan dia tak patuh kepada aku. Jadi kalau dilantik dalam perjalanan safar ada ketua, mesti diikuti. Kemudian makruh seseorang itu kalau bermusafir sendirian. Tinggalkan kalau bermusafir adalah lebih daripada seorang. Lebih dari seorang berapa orang? Minimum 3 orang. Habib, kalau safarnya naik kapal terbang sampai ribu-ribu ringgit, tapi macam mana? Kos dalam hal ini tidak dipaksakan lebih daripada kemampuan. Mampu silahkan, tak mampu pergi sendiri. La yukallifullahu nafsan illa usaha. Dan tidak termasuk daripada mereka yang tergolong safar itu makruh bila ia tidak mampu untuk mengajak yang lainnya. Dan kalau mampu bawa. Ada beberapa adab safar. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yatakhallafu fil masir. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau bermusafir, maka baginda berada di belakang. Dan ini adab ketua rombongan, memastikan grup yang dipimpin. Baginda sebagai pemimpin safar, maka baginda akan di belakang. Apa tujuannya? Yusji al-dha'ifa wa yurdif. Yusji al-dha'if, maksudnya di sini menggiring atau membantu atau menemani atau membonceng. Kalau di belakang itu ada orang yang ada hal-hal yang terjadi kepada dia. Katalah ontanya tak boleh dinaiki atau keledainya tak boleh dinaiki, maka Nabi akan bonceng di belakangnya sebagai membantu kepada mereka yang ikut bersama dengan Nabi. Dan ini adalah tanggung jawab kepada pemimpin safar, ketua safar, untuk memastikan jemaahnya itu diperhatikan, selamat, tak tertinggal daripada grup. Kan kalau pergi ke haji, pergi umrah itu karena perhati.
Walihada kan sebagian orang yang kalau bawa travel kan satu di depan, satu di belakang. Yang di depan biar memandu kemana hala tujuannya akan pergi. Yang di belakang memastikan grup tak ada yang tertinggal. Sebagai ketua, dia bertanggung jawab keselamatan, keselesaan jemaah yang ikut bersama dengan ketua dalam safar tersebut.